Dans le pittoresque village de lumière, niché entre des bois murmurants et un cours d'eau argenté, on murmurait qu'à minuit, une fée des rêves nommée Elara sillonnait l'air vif de la nuit. Surnommée la fée des rêves, elle était à la fois gardienne et dispensatrice des rêves les plus précieux des villageois. Elara n'était pas une fée ordinaire. Ses ailes minuscules scintillaient d'innombrables étoiles et ses yeux brillaient de la magie profonde des cieux endormis. Chaque nuit, avec un délicat panier attaché à son dos, elle ramassait les rêves abandonnés qui flottaient comme des vœux perdus au-dessus du ville. Age endormi. Une nuit froide d'automne, alors qu'un croissant de lune décroissant ornait le ciel, Elara remarqua la jeune Héloïse, la fille d'un boulanger, qui s'agitait nerveusement dans son sommeil. Héloïse, contrairement à d'autres, ne rêvait pas de terres lointaines ou de grands contes. Au lieu de cela, ses rêves étaient remplis de motifs complexes de pain et de pâtisserie, reflets de ses chagrins diurnes et de ses luttes pour perfectionner son art. Sentant la détresse de la jeune fille, Elara plongea sa main dans son panier, répandant de la poussière d'étoiles sur le front plissé d'Héloïse. Elle murmura un an. Si un sort qui permettait à Héloïse de contrôler ses rêves. Cette nuit-là, Héloïse rêva qu'elle pétrissait de la pâte sous la direction d'un vieux et doux boulanger. Le rêve était vivant et instructif, lui inculquant les compétences et la confiance dont elle avait cruellement besoin. Au matin, avec les doigts roses de l'aube effleurant sa fenêtre, Héloïse se retrouva transformée. Elle fredonna un air joyeux tandis. Est-ce que ses mains façonnaient avec brio le croissant parfait, léger et aérien comme un nuage. Elara, qui regardait à l'abri d'un rayon de soleil, sourit doucement avant de disparaître dans la première lumière du jour, sa mission accomplie. Ainsi, dans le village de lumière, Elara continua à remplir son rôle de la fée des rêves, tissant pour toujours des rêves qui nourrissaient, enseignaient et guérissaient.